Sarita ni Lola Angela. Napintas manen daytoy sarsarita tayo ita asardam ubing. Apakaadawan iti napintas nga adal ken sursuro nga isagot mi kada kayo. Ala ubing, dumngeg kayo. Bueno ubing, agulimag ken agtal na kayon. Tairugi tayon ti sarsarita tayo anapaulwan. Idi saan anak kontento ni Uwak, iti kolor na. Naragsak nga agnanaed ni Uwak, iti nalawa akabakiran ubing. Dito'y amaaramid na ti kaykayat na. Kanen na amin akayat na. Makapagtayab iti nakangat-ngato, iti tangatang. Ngamdimteng ti panawen anauma ni Uwak kadagitoy nga aramiden na. Panagrik na ana, adapay kurang iti biag na. Gapo iti dayta, limiday. Iti maysa nga aldaw, kat. Anya ti mapaspasamakan ka, gayem kong awak. Natlaw ko kadagito yung aldaw, anak babati tayab mo. Jakman ammo gayem. Kaslaad na berbero kag ajak ammo no anya. Ay, ang mga nodamot bird flu. Saan ka kumangagsaw iti kasta? Tawan sakit ko. Anya nga iti, berbero kami tibiyag mo, gayem nga awak. Padasat at akwatan no anya dayta gayem. Umay kakidin, tayab ta. Sige. Kita no anya pa'y nagiti banag, asanta pa'y nakita iti aglawlaw. Naglawa gayam at talaga ti lubong anya. Talaga, ano pa'y nagiti saan tayo discover iti na ito'y alubong. Naduma-duma ti kolor ti aglawlaw. Apay panoonot mo dagiti kolor. Wak. Ngamin, ada ti kolor analabaga. Duyaw, ken naduma-duma a kolor. Apay ngay daytoy kolor ta. Nangisit laeng. Anya ko mga mente kayat mo a kolor. Kayat ko kumangagbalit ako raw ti kolor ko. Anya? What? Kas dayjay aganso. Kitaam, Nga, peso. Puro apraw ti kolor na. Kayat ko ngasit ganiganso. Ditakan, gayam. Naimbag nga aldaw mo, ganso. Nastamat kan ka, gayam nga uwak. Apay nga umad-adayo ka. Mabainak ngamin. Pagbainam ko ma. Ngamin, puraw ti kolor mo. Idento ta siya, nangisit. Anya ko maita, no agsupadi ta iti kolor. Kaya't kumat ko mga agbalin apuraw ti kolor ko, akasken ka. Mayaten day ta kolor mo, rumbang ama kontento ka ditan. Ay, no agbalin la apuraw ti kolor ko, akasken ka. Siya akon ti kararagsakan ato matayab dito rabaw ti daga. Saan mo ako na anday tawa? Ngamin, sa anak mat anaragsak apuraw ti kolor ko. Ha? Saan ka naragsak? Saan? Anya? No makitam la ko manipikak, nagmayat ti kolor na. Naduma-duma ti kolor na. Kasta ka di. Padyak nga ison ti kararagsakan ato matayab di tirabaw ti daga. Kunak man o sika ti kararagsakan, tapuraw ti kolor mo. Apalan ka matlaengen. Saan uwak? No adaman rumbang nga palam. Awan sa bali. No saan anipikak? Anya gaya mawak. Nakasaritam ka di madla ni ganso. Apalam, ti kolor na. Wan, gayam. Anya ti kunana. Naragsak ka di, gapo iti kolor na. Dahil ti pagarup ko. Ngam, saan mat gayam anaragsak? Anya? Iso asaan ko arumbang nga apalan ti puraw a kolor ni ganso. Taisonan to pa'y kat saan anaragsak. Kita manday ta. Kat amom,
No andaman ka no rumbang nga pala. Awan sa bali, no saan ani Pikak. Pikak, Wan gayam. Nagmayat ka no ngamin dagiti kulor ti payak ken ipos ni Pikak. baka kita amay ka ni Pikak. Ijay ka no so. So, saan ka di aditada nga ikulkulong dagiti na doma-doma a klase ti ayaw. Wan, kat biro kat day taso. Biro kat ijay ni Pikak. Itayak pa'y laang agtay-tayam. Tiyak ba't lama biro ka nandiay bagbagadaso. Ay, tinasayaat. Aginanak pa'y laang itarabaw tinakkel abato. Nabannog ako na talaga. Adayta. Nakadiso ako dito irabaw tinakkel abato. Nangisit mattikolor daytoy abato. Agpada kami mat itikolor. Siguro, padak matlaang analiday daytoy abato. Excuse me, saan analiday akas ka ka? Ha? Nangagmot yung bagak? Kat makasao ka mat? Saan atulang? Ay, sorry abato. No nasair ko day tariknam. Apay ko manalidaya, kat makangag kan makasawak, akas kadagiti na doma-aparswa. Kasta ka di, bato. Oray nang isit ti kolor ko. Nalagsya kaklata, tayo sutin na kaiparswa. Apay, sika, naliday ka? Apay, naliday ka? Gapo nga ron, itinangisit a kolor ko. Kaya't ko kumaan na lambaga ti kolor ko. Luan niya tinakaiparswa. Rumbang nga makontinto ka? Kitaan lang, kontinto ako ni ti kolor ko anang isit. Kasta ka di. Wan, iso kasta ka kumamat. Mas ka na makontinto ka. Agyaman na kadagita nga imbagam kanyak, bato. Kaya't ko makita ni Pikak. Ada nga min nakaibaga kanyak. Nga adayo ti ayan na. Anday Jesu. Anday upay ditoy. Hanggang manusa mo tayap. Tap na makadanon kay Jay. Sige, agyaman na, bato. Ay, nakasagpatak matlaangan dito ibagbagadaso nga ayan ni Pikak. Agkita kami matlaangan. Anday ko, anday ko. Ha? Anday ko. Sino yagan anay? Siyak da itoy. Tinagpaddakam. Nagsakit ti badbaddakam abolong ko. Ay, dispensaran na, mula. Mapan ka di taso? Wan, nakadugayam at talaga titatawan niya. Wan, inaldaw akas ta ditoy. Berbero ka kami ni Pikak. Amom ka dino sa dino ti ayan na. Ang talang dita. Iso ti pagayat na ti tatawa buy-buyahan dito iso. Talaga? Kaya't kumat nga ron abuyaan. Napintas ka nung amin ti kolor ti dot-dot na. Puno da ita. Ay na, excited akon amang buyakan kwa na. Ana, inka nga rodan. Tapno makitam ni Pikak. Agdiso ka dita nga to ti alad. Anak kay kulungan na. Tapno makitam. Agyamanakan ka mula. Kat pasensya kan no nabadakak na itabolong mo. Ay na, bilib na giti tataw amang boy-boy akan ni Pikak. Ha, nagpintas mat ngamin at talaga tinadoma-doma kolor na. Kasta akmat ko ma. Adomat ko madagiti mang boy akan niya kakaskan kwa na. Ay na, kasla artista. Makapaapala talaga ni Pika. Sumip nga tanawak. Pwede ka pa ilagawit. Orayak amalpas ti panagpabuya ni Pikak mula. Pasaraya dalam dun tirabi. Namalpas nga agpabuyan ni Pikak. Anya? Nabayag namin ti panagpabuya na. Di sumaban-pannog mo ta. Ay, kaasimat nga rod ano kasta. Tayayan ni Pikak, nalpasan na nagpabuya. Siguro, aginanan.
Asit gakman nga ron. Sakpay nga agawidak. Kasaritak pay nga umuna. Gayam apikak. Naimbag arabiim. Sino ka? Apay anak ang ngisit ka unay. Siyak ni Uwak. Kastoy talaga ti kolor ko. Imbagkan ka. Tanagmamayat dagiti kolor mo. Iso ngayon naladak dito'y aso. Gapo ka dagiti kolor ko. Sika siguron ti kararagsakan at tumatayab dito'y rabaw ti daga. Oray siyak mata. No kastakan ka ti kapintas ko. Siya ko ti kararagsakan at tumatayab dito'y rabaw ti daga. Ay na, di mo laam mo. Siya ti kalatingitan at tumatayab. Anya? Inaldaw ang nakakulungak ditoy. Umaidak laboy buyaan dagiti tattao. Gapo iti kolor ko. Ngam ti kayat ko. Agbiagak akas kada kayo. Nawayang agtayab-tayab. Kasta ka di. Namabalin la kuma. Nga ipasak iti sabali dagiti kolor ko. Aramidak. Tapno parwaran dakon ditoy. Diyo laam mo. Nga apalak dagiti kaskan ka. Anya? Iso asaan nakarumba nga apalan. Wak. Taoray nangisit ti kolor mo. Nawaya ka. Nga garamid iti kayat mo. Ayun, anya. Apay ajak na panonot dayta. Ay. Agnanayon san. Anak kapupukak ditoy. Saan ka di anak kalidliday dayta? Saan ka madanagan? Kayam apikak. O may dakabisitaan. Mga yabak ka dagiti daduma at tumatayab. Tapno adamang liw-liwakan ka. Anya, nakasaritam ka di matlang ni Pikak. Wan, gayam amola. Kaasim at gayam. Kunaktomat kang ka. Nadala ko mamaramidak. Tapno mawaya-wayan ni Pikak iti nakaipupukan na. Tapno mapadasan na matagbiag ka na waya. Kastalaon ay ti apal ko kankwana. Ngam, nagasgas at akgayam. Ngam ni Pikak. Ay tatipot na. Tamapasyar mo ti amin na kayat mo. Apasyaran. Talaga makatayabak oray sa dinuman ti kayat ko apagtayaban. Kat iti panagawit mo. Kayam ngawak. Makita manan dagiti kagayam mo. Agsubliak, kadwakton dagiti gagayam ko mula. O may mibisitaan ni Pikak. Anya, nakasaritam ni Pikak. Wan, ganso, katamom ka di. Saan gayam anaragsak? Ha? Taapay? Ngamin, saan anawaya? Day tati kurang itibiyag na. Isong ano adan tuwayam. Mapantayon to bisitaan, ijay nakaipupukan na aso. Sige, Uwak, kaya't kumat abisitaan ni Pikak ijay su. Sigurado ang maragsakan ni Pikak. Nung makita na tayo bumisita kan ko na. Wala, nabayagan asaan anak kakita kadagiti kagayim na. Tanabayagan anak kapupok ijay su. Adda tayo gaya man dito iso. Sa dinong ay ti ayan dito'y ni Pikak. Awanan, ti sarong kailan nyo agayam yo. Anya, napanan ngay ni Pikak mula. Inya kardamanan, iti sabali aso. Sa dino aso, tinangyakaran dakan ko na. Tsaka mo, nangag ko ngay bagbagada, ngay dadayo aso. Napintas ka nung amin ti Maris ni Pikak. Iso nga niya kardamanan ni dadayo aso. Ay, kaasimat ni Pikak. Naamiris ni Uwak, asaan arumbeng nga apalan na ni Pikak, tamas naladladingit gayam, tibiyag na. Kat dita, nagsubli ti kinaragsak ni Uwak,
nga oray pa'y nangisit ti kolor na. Ngamin, maaramid na ti kaykayat na. Makan na ti kaykayat na, kang runaan na. Nawaya itibiyat na. Bueno obing, ditan tinaggibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Elena Nudo. Iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPPC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Diyos. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.